vaenga le whaamole toa, le ua longo mai e tapuala o eu whai maawefua o le tau tūtele, le tau tū pai o Los Angeles, o le aifoi o Angelu, ia, fio mai lumai le maualo awa noi lumai i, ia, o lo o tatou iai foi ma le sui o lo tatou ainga mai Vitaville, o manfiso tai mai le Palestine ia li o ainga le alau se tu lunga lo ao, ia le lumai ia le sui a Vitaville, tai le ua umana longo mai e li o ainga, fa malo tala fia na tuina mai o tau Taitai fono, la o tau ngaluenga le whaatua o ia le lofa, e wale mati ina, so swani tau ave a wale whaamapopoino o tatou ainga. A whailawa iaise tasi o lewa longo mai e tau Taitai, ia whapenana longo atu, ia ai le mwhain whaangaloina le tamamatua ia au e lua, whaamaloa au e lua na e iai lava le MAOTA nei sili atu le lua vaiaso, le lava e te iai le tatou api. Ia mai foi fautuanga, nis foi taimi e whaisina o ona o fautuanga, ia ai o le lei whapenae me, soani ai foi na ia toe ti matahai le upenga, ia whaamaloa fo iai, ia tapuala, ia sa tatou iai leva iaso, ia peitaiane na e toe lele ese atu o lewa toe taliu mai le aso talatuan nafi, o tatou wheloai. Le foitate nei ma le sui o Utah, le talainga ia au matangi, e tuilunga lo 5 au matangi, whaafitai, ia le fauto ai tau nuu le talainga ia Apulu Solai, o ia lava mai Victoria, le tamaitai au le lei o le tupu mua na sau tono Australia, ia le whaingoeli state tele na Victoria, ia le fo iai le tatou sui mai au kilani na walau mai se wa muli, whaafitai se wia, whaafitai le sui leo au kilani, whapefoi le sui o Sydney, fui maono se tu lungalo ao, fui maono le nā whai masui o Sydney, ia tatou sui mai Perth, tu lungalo ao, whamolmole, Perth le nā, ia teo pola tai vaulo ao, whaafitai, ia lau talainga tuilangi, ia whaafitai. Pau tu ilungalo au whamole, ia le suina mai Amerika Samoa, au e lua se toi tu, se tu lai la, au e lua se sila mai lau vangala. Ia pati mai mo au e lua lea tu lai lunga, ia au e lua o se tamaa lava na pole ale mamau na nga ia ne afa pulu ma tau le malu luo le a Vaitele Wellington o lau mua New Zealand. Ile lua felua suma lua, ia na sosoani malosi foi, ia le foi tatou te wheloa i ma le ota, tu inunga lo au le ota, ia le ota lea sa le mua, ia whaafitai, ia mai se ia le tatou whaifeau, ia lofpo ma le whaltua, tu inunga lo au, ia lofpo le nā mo lon whaltua, sa tapua ia le tatou wapi nei mai lava le amatanga, ia le foi tatou te iai ma le sui Taitai fono mai le Vaitele Melbourne, ia se tu lunga taupau, ia taupau le nā, whaafitai, ia pe iai se tasi o tatou sui Taitai po Taitai fono ele i whaalupe ina, ia whai lea ia o te lo le tausi o namula ulu, ia po au matangi fo le lavana tatou wheloai, ia whapelea, ia nau tausi sila mai Samoa ele ngata tau mai moa mai lunga o penga ta whailangi, nei meane, o le ua uman whai tatou tala tau sila mai e le o nofo ia whetu pupula o le tau tūpaipai, na whapelea ua matou le longo ina, ia leo tau sila mai ai, ia o le tūlangi le nā, whatalofa tu fo i le fo ia a ngai maina ia matou pele, wha le tua matausi, ia lea se tū lunga le tatou ainga le tū mai le fo le tua patipati mai, mo le tatou ainga lea wha molmole, se tū lunga wha molmole, le la tū lai, ia se tū lai mai le tatou ainga, ia patipati mai, ai la tō umaleana, whaafitai, pero ai fo i ma le afionga ia le ota, o se tasi leo minsta sa savali ese maletinga tele mai le nuu wa mou atu ai wha mau popol tatu ainga. Se leota, wha malmola o whionga leota se tu la inunga se pati mai le ia leota le nā,
O longa lua lava le hotel taimi nei fa mautua fa mausalia tili o le tatou na vatau ia inisi vaenga fa popo ia malai overtime ai le fionga ia le ota ia fa pele o se matou tala o tau sisila mai le tala lea o lo tu la ia tuai le sunga le fa fengainga ia Pastor Andrew Schmidt se tu la ilunga Pastor Andrew fa mole talo lo ao o Pastor Andrew Schmidt te loa nai sila fia peto lima ia le tala lea sa iai i le wha mau popoino le tatou ainga lua afe, lua se fulu. O le tamali i lea na matou wala au atu ai i tutonu Brisbane, ia mana tu mailo na au maamata ai na tuto le fatu o le ainga le fatu tu le tua Samoa i tutonu lava o Brisbane. O la fo i tasi le fata maa o le tatou ainga, o lo ngā lue fatasi ma le fitalainga ia tapuala, ia ai tainane le toa tele o le tatou ainga. O leo mautu mausali ai i al pitono i Brisbane. O le tūlala nei o la atuina atu i lau sunga le whawhengainga i a wale tatou Faigalotu. A whamanuia le tua e tusa malau tapenaga i le nei fo i tūla fiafi. Ia. Sa tonu ai le sua mal tatou pese lemo mai le vavau e o atu le whapavau. Vea nei tula le anganga loto maualuga. Le anganga tumu whaaloalo o te whatalo whatuai le paia maualuga o le tatou aiga o le whatuatua i le atua Samoa tasi. E pe avis tatou patpati ngai lea le atua. Paia i lea tananga atoa sunga Symbolic Taitai feunga le fonga fitalai e me se fo le tatou executive ia me se fo ile tolsu lima ia members o le tatou ainga fatalo fat fo la talanga atoa i paia i aingo tupu aingo nofo aingo papa aingo te whaiwha tama mo latou ainga mo latou tama talo fatu fo e sungai au na le atua wa whaion tatou o whanga poto nei fia feu lava ele o no fo ia le fo le fionga i tatou palmia por tatou tama ia o te tonu o lea o lo alala i nei le nganga paia le taitai sili le taitai no tofia uma tatou taitai nei to avise stato patpati na yele tu usu mal tato pese lea ya ona taita ina leo tato se te talo mai le vavau mai le vavau i le fa vavau tu mau oe ole papa ele malue olo maualuga o te sauai mai le malosi
O le atua na filifili o mātou tua āu ma vai, e whaamai popo e eiso mātou atu nu. E ui lava ina lutia i mātou i puama i tele o taimi. A olo o mausali pea le whaamai popo lea i a te oelo mātou atua. Lea mātou te pepese i le nei fiafi i se loto whaafetai, se loto fia, se loto whaamanu mātou te whaapeatu, e whaasifo atu lava i a te oele vi inga lo mātou atu. A wae te tau i a te oele oa, le mana, le pule umalava, ma le malosi umalava, e vi ia lava oele atua. A uma lenei Sauniga lotu, e whaasifo atu umalava le vi inga i a te oe. A lava ne i a te mātou le li i lo lava suafa ke riso Yesu. Amen. Amen. Ame te re ri wa tangata na ye o ta me se lo au le le fiafi. You looking good. You looking stunning. Se ka ko karkala mo ma you looking good ana po. Pe e do saung ye kwali ka ko se celebration e ri pe se okin vele ko fa kaka se o o tangata manuia. You are highly favored by God. Tu avis kako paki-paki lang ay. O sina tusi e mauai se manatu po se mafaufaunga po se sharing for nefia filtatu Faigalotu. La mau mai le tusi ale se kelulo nam ta upu e mo mua lon fai upesfulu. Fa pelon fai tawina. O le wha atusa fo i o lātou mata. Wa ia te lātou e wha mata o le tangata. Ma mata o le leona i le tuta matau. Wa ia te lātou fo i wha mata o povi i le tuta wanga vali. Wa ia te lātou e wha mata o le aeto. O loo mo li mau ai fo ia le apostolo Ioane i le tusi al whaalinga. E whaafai ue fitu. O le mea ola mua e pei o le leona. O lona lua o mea ola
e pei o le povi tānoa. O lona tolu o mea ola e pei o le tangata o na mata. A o lona whā o mea ola e pei o le aeto ua lele. The face looked like each of the four had the face of a human being. And on the right side had the face of a lion. And the left, the face of an ox. Each also had a face of an eagle. O te tautonu le, paia o le tatou ainga o le toi aso nei momoa. Wa lewa na tatou tola wapi mai ma tatou whanono manui le atua. Ai toi lawa sana o na tatou saunia tu le mo le tatou whamoe moe i le aso a tai au. Ai wo o maia ia tatou whaitau ngā tusi lea. E tatou te mawhauwhau e tāpena ia le tatou whai ngā mālo whiriwhiria o to tofi mai e le atua. Tala tuspa ia o tatou le o mata o le leona, o mata o le tangata, ma mata o le povi, ma mata o le aeto. E iei significance o mata ia na wa aiei po le whaalinga lea na wa aiei le perfeta o Ezekiel. There are three major visions that the prophet saw. O mata ia, o iwi mamango I te tonu o le vanu. Ma le whaalinga muli muli. I le mtau pwe whasunga le fitu, o le tafe mai lea, o le vai te tonu o le malu malu. E a mata mai tapu vai. Se I o iona tuli vai, se I o suru ngā titi, se I o iona tau au se I o na au, efe mai, wa tafe mai. O toi whaola mai ala au, o I o le sami mala au le mau. Well, I'm not going to touch base on that. Na pauleo mele wa assign mai au le ngango le atua te tala noa ai. I le fiafine, o te fia whamalosi mua I mata o le leona. Apa pula tangata nei o tafu mai, you look like a lion, my friend. Come on. You look like a lion. So if you look like a lion, roar like a lion. And only look like a lion and roar like a pussycat. Are you a lion or are you a pussycat? So they say, speak about a lion, speak about strength, power, and authority. Tatou whainga malo o nawa watu ia te o tau le loto whale leona. Le lua, you got the heart of a lion. Ke maka mai ai lo ku lunga mai, siva mai, whailoa mai le loko whale onga ngai a ke oi. Amen. E leo le leonga ia laku kongol whale fongo peo le miau le isumu. Lion here, lion there, lion everywhere. Amen. So le leona e se manu te le te. It's a very average beast. But they label him as a king of the jungle. E le te le te le. Ai vai e ma fai le leonga nga wha umakia le giraffe ke le. E ma fai le leonga nga wha umakia le elefangi. E ma fai le leonga nga wha umakia umavao. Mamang vai whao le vao. So there is a significant o whaailoa mai ai le atua le perfecta o Ezekiel ulanga whaailoa mai le whaalinga le o laito tonu ia le nuu I tonu o tawhanga I Papua. In the uncertainty time of the exile. Tawhanga, o lai whaatawhia peia o le mea lea na tupu le tātou whainga malo. O le mau tonu tātou taitai, o whaatawhia le tātou atunu. I polkiki ele lea ma polkiki palpalao. Bo ia ai te whanofo le leia I o le tātou watunu. Ai tātou te whaafetai le mana malosi o le atua.
Wa ia whaatuina mai, se whainga malo o tangata e whaatuatua I le atua, tangata e matatau I le atua, tangata e talitonu I le mighty hand of God and the providence of God. Hapa avestato patpati e vi ia le atua. Leona, avatu I tatou ainga le loto fa'aleleona. Le loto malosi e mawhai ai ona tatou whaato I lalo uma o a whaitionga, o a tustusi lima, o a whai mai o tangata, o tatou ainga e le qualify, e lengi qualification. O tamana e whai loa ia te I tatou e le o le poto I le lalo langi nei na, le whamaitala tuspa I o le poto I lalo nei, o le vale na I luma o le atu. I do not devalue the value of education because I am a fan of education. I love education. But ole matau ia Iova, ole ki lea ma le amatanga le ole poto, lewa maua le tatu, ape avesta, lewa maua le tatu, tangata matatau. I salute those who graduate well from a university. Well done. Ole fo ye tangata whapena I tonu le tatu ova, vi ia le atua. Pat ole matau I le atua, ole amatanga lea, ole poto pa ia ma le poto mamama I le atua. Lona lua, o me leo te mana o te fia taltanoa tueltae, o le fiafini, o mata o povi. O mata o le povi e, mantua tātou I Vaitele o le whainga tuaisa le aini masini e suaina le palpala for farming. In those days, you know, people were using the ox as a domestic farming animal. Se fululua lei povi, pui ei le amo sai, ai koso mal sua kosinga. Ma sua leo le palpala, whaamalu, ai whai ei whatoanga, le whakoa mai ngei ia kako masingi e o sua i kako whakoanga mai. A oaso ia sa whao ngā e tangata I sala eru, ia povi, e whai ma suoto sina e whaamalu, e msosoani I te tonu o whatoanga. A tau tala le povi, e tau tala le tangata au auna. Tau tala le tangata ngalue, tatou ainga o tatou o au auna. Au auna whatau waa, ai ali ele vi inga o le atua. Tō fia tatou o tangata au, tau tala le povi o tangata au auna. Whai tangata nei o ta wha o tatou o tangata au auna. Whama Yesu, o te rei sau e au auna, mai tangata ia te au, ango sau ke au auna I tangaka. That is our task. That is our responsibility. O tātou na tō fia, e le ngata tātou te au auna I le atua, ai tātou te au auna I tangata. Amen. Lona tolu, o mata o le aeto. O le aeto o le manu lea e whaatusa I ele tātou atua. O le manu e matautia, pea ma le tolis fuafe le maualuga, futu le maualuga o lana lele. Se ase aeto a lele whaatasi ma le iao. O le manu lea o le aeto e lele maualuga, e lele mapuepue. Se ase a foi eva ai e whelelele lea I teimi e solonga lele, se I longa lave matangia. Na whatoa tātou wa aila ia lewa lele le aeto. O le whailonga lea ma le whaamalosi fo I lei te tono le tātou ainga whaawhai. Tautala, good vision. O lea o tō fia tātou e le atua. You must have a good vision. Lau wa ai. E te rewa ai whaamawalalo ai lesi tangata. E te wa ai atu o whaale tonu po o tau pa u lesi tangata. You always look at that person. Talk to build. Talk to bond le tātou ainga. And talk to bless somebody. Talk to encourage somebody. O lau wa ai. E te wa ai e pei o le wa ai le atua. You'll have the eyes of God to embrace somebody and encourage somebody. Wha malosi ai vai atu lisi ngā tau vai. Te lo le problem le lenei ei tātou. O tu whau a lisi ngā kaua. Wal waku lava I le mea le kaunga luaima. Invawa ia ma. Affiliate ia le wrong crowd. Au tātou nei le o whiriwhiria mai. We must have a good vision. E mawhai ai. Ai atu mo mia le se oso le sosoani. Pick him up.
whaatulai le tangata, whaamalosi au le tangata. O le mea muli le la umalau tautalanga le whiawhine nei. O mata o le tangata. This is something that is very important in tatou ainga i le whiawhine nei. Out of all the creations of God, paua leo le taimina wala awa i le atua i le Trinity, le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga paia. O mai tatou whaias tangata i lo tatou whatusa. O ia tau mai ia te tatou, you are so special. A manga o le akua, nga ke whakuinga se whainga malo i le lalolangi, e le koe sau le akua e whai. O le partnership a le akua, ma o tau nei le o filifilia, mai e le atua te tono le tatou. Aka avis tatou patpati e vi. God will never come and do and help our government. God will always have that partnership. Le fionga al fonga fitalai, le fionga al sui Taitai, le fionga al palemia. O le partnership lea le akua, e whaonga e le akua, e le kwa sau le akua e whaise mea. So lewa ia te tatou le privilege, e ma whainga kako display e kuai, le matautia ma le siri ese o le atua ia te tatou. O e kad kongu, e favor tatou ainga i le atua. Si, mai lo lima pe a feite tali tonu e favor tatou i le atua. E leu whapelea se tasitangata o le atua. People don't care how much you know unless they know how much you care. Ele popole ka ngaka po le ale mapu e pu e o lo si le fia PA sau doctor degree, sau PhD, po sau master, po le ale ko inga degree, vi ia le atua lau fai degree, to avisi spatpati mo lau fai degree. Pau ale me fia iloa ele akua, pe kekea i ka ngaka. Honorables, it is our responsibility to make sure that not only that we care for the people, and we have to care for the well-being of our nation. Ele popole le akua, ele popole ka kamefa ilanga o ka ngaka ia nga laku pa loka whakasi ma le atua. Le uka ko ki el masafa. E sa o pe sela tala leve. So o kako ki el masalafa. Wa ai tangata ia na latu whaatiti e atatou il masalafa. Awa! Nye ngalo bukain melawam. Nga ngofua ilunga ngofua whaavele loa, ngalo a toa tangata ia nga e kisi. Ma mai le lato whaatu tuang lalan belau tatou wawai e. Nisi e ole toa i o mai. Learn from that. That is the biggest mistake we need. O kāku menga ngā linga wa ai eskeru i maka o ngaka. O ka ngaka o le i o i mata o le akua o ka ngaka. O le mea uli maka o le akua o ka ngaka. E leo kupe, e leo ka mau ainga, e leo le power o ka ngaka. A kako walo lofa i ka ngaka, o ka ngaka ia, e uma alo woki, e whaku mai alo sui whai pule. Ai ulu tua nai kais. Data sa ngari yeah, enjoy our last moment. Amen. It is our responsibility not only to be strong and be courageous. Malelei kusia Yosua o faiale akua ya Yosua ya e famalosi ma loke. Nanga le fai ngo fier ka ingo Samoa. Amen. Lua e ka kau ya ke kako nga yele me ka ole ola au aula. God can use a humble and a ordinary person to become a great leader. Oi mga ave makai makaukia makai fa penganga lia le vi ingo le aku. Learn how to be a servant. Makala Yesu ai fia mua ale mulmuli mai ku. Ai fia mo lunga maualuga. Kale sau e au mai ka kai ka. Ai ngo sau e au nga kanga. It is our responsibility to make sure that servinghood is our priority. Not only that we serve God, serve others, but also serve our nation. Me mulmuli e te tauna a vea tātou matangata lenei tangata wa ai. You know,
The good thing about the tatou ainga o whatutua le atua Samoa TASI, we are visionaries o tatou Taitai, o tatou palemia, o tangata i eila na vision. O kala kuspaia a leisa vision e whata ape apeina nu. E lua me whaaka ape apeia, le pākima, le nguu, le malo. A leisa whaalinga e whata ape apeina, a leisa poto e whata ape apeina nu. Mai kala kuspaia, e whau le whale le poto. E wha mausali le malamalama. E wha tumu le atamai. O le poto lea. O le poto mamama i le atua. Ia tauna ia wha manuia le atua. Ia aveo tatou loto e pei o le loto le leona. Na losi teimi o mai i wha fitau. Avea tatou e pei o le ai mamao e pei o le atu. Pei tatou o tangata ngalulu e pei o le pofi. O le tangata wa uma na whiriwhiria. O eka kongo wa uma na whiriwhiria tātou e le atua. Se si ilunga lo lima pe a whai te talitonu. God has predestined this government to display his splendor. Wa uma nga o teine le akua le whainga malo ngei. E whaali ali ai le vi inga o le atua sawa. A vi ia le atua. E whaatu mawinga e le akua ka kongo whainga. E whaatu mawinga e le atua le tatou no whainga. Ia tauna ia whamanuia mai le atua. I le tatou whainga lotu le nei fiafi. Sa nga i fo ai o le tai. Ia lofa le atua. Ia maua le whamalolonga le tatou le whionga i le tatou le balimia. Ia le whamalolonga le atua. I le tatou te tak. Ina ia whapena ona whafosia lona malosi. Tupu matamali. Ia mese fo le talanga lea. Ia whapena ona whamanuia le atua i o oto whaiva. Le atua ia whafo ia tulava ia te oe lovi inga. O mātou whalongolongo totoa le atua o e whitalai ia te mātou. Ia whai au na nei le atua pei o loto o le leona e le fefe i le taimi a whatia i le mātou wholaunga i le fili. Pei le atua o le vaai le aeto e manino, e vaai ma le alofa, e vaai le atua matiae. E pei le atua o le tangata wa uma na e tofia ma e filifilia lo mātou tamai. Whamanuia, iai foi lau whamalolonga i seo mātou palemia i lenei tūla. Whatever sicknesses, Father God, we declare and decree your supernatural. Apasi I mailo lima i fiafine. Let's pray for our Prime Minister right now. Father, in the name of Jesus, we stand in agreement with all us as believers o tangata whātua tua le atua, mātou te tu inatua I lau au auna le atua. Ia whapena ana whaaloaloa atu ia ilo au whamalolo. Lord, we declare your word, that your word declares that by your stripes that your servant will be totally healed and delivered, Father. Whatever pain, whatever sicknesses, in the name of our Lord Jesus Christ. Ia e whamanuia ia te ilato. Whamanuia le atua, ia lau whanau, o au na nei wa totofi le atua. E taita ia lo mātou atu nu. Whamanuia I tupu matamali, whamanuia le atua I mātou ainga, wa auto waa mai e tu e fia o le lalolangi le atua. Umale nei a fiafi le atua, ia toi whaafo I atu le vi inga I ate oe. O no lo lava swafa Yesu. Amen, amen. Whaafeta ai. Tangata uae hamanai yai wa e whaau lolu
Tau masua sua laweko Fa'afeta ai Yesu Fa'afeta ai Fa'afeta May the Lord turn his face towards you and give you peace. Amen. Ua whamalo le malele, whawtai le tua le whaongaina o le sunga le whaifeau ia Andrew Schmidt, malanga mau mai lava i Australia, ina i mawhai o na tuina mai lea wheau whapitoa mai le langi. So soani ai lo tātou ainga, ia e maise a fionga i whaipule, whapea fōi ia le fionga i le tātou pāle mia whitwhilia, molona au waa. Au wālenga luenga tele watu ina mai e le tua i o tō au. Ina i manuia Samoa ma maua le while mō. Ve ia lo leo whatau waa. Ma tau te whapea tuai. Pastor, ia so ia matua i whamanuia le tua. Le ngata i tutonu lava o le li o le Voice of Christ i tutonu Brisbane. Ia e whapea fōi Samoa i so se vai panoa e te anga i ai. Au wā le whaamala malamaina o winga loloto, ma winga tau ave o le atua. E langona lava le oli oli, ona o le te leo lo sao. O Pastor Andrew, pe a whai e yeini se le sila fiaina. Te loa pe sili le lua tau sanga e tau whaola ola Pastor Andrew. Le loa pe ola pe oti tulou. O lona winga na whao ngā e le atua uno toi tu lai mai. O stangata la poa toi tino le lei, ai tau silisila le taimi nei. Lafta toi whafo i mai lona malosi e le atua. E le mapuanga, ma o ia fo ina maina le tele o lotu i tono Brisbane. Ia le ngata fo i lea sa misonare i atu nuu e se atu i Australia. Pe o le atu Asia, mo le atu Intia, na whao ngā ina ai i le sunga i whaife au. O le uso fo i o le sunga i le la ule le mali toa, le fionga le tātou pāle mia. A pea atu lea, i atu mau pea le wha unga mana le atua. I lau sunga pasta, i a wha pea fo i lo wala aunga i le ngata i tono le li o le VOC. Ai wha pea fo i so se whatawhaitau langa i tutula i ai. Whamanu i tele le atua, ma mato momonga, pea maea lenei whatautonga mai toi taliu atu i whanua.
o moli atu fo'i alo whaanga o lo tātou ainga. E so se whata whaitau langa te tūla iai. Whamunu e tele le atua. Toi mais pati nā mo Pastor Andrew Schmidt. Half time. Ia, lo tātou ainga, a whaiwa maua mai tua o le tātou. Ia, tapena mai le tātou tau mawha, lela atu ina atu lea wanoa, e se isau noa mai le tala lea. Ia ua fo'i se whamunianga mo sunga ia Pastor Andrew. Olo iai nisi o asinga e to e lua asinga o le Kalesia ale Worship Center. Ia whatasi fo'i male asosi o le lakpiliki. Ia olo whatali mai. Ia pea uma ia le tātou tautenga. Tuna tu lava noa i le nā talanga atoa. Ia whaftai le sunga le Faigalotu ia o le tofi fo i o ngā e maunga numero TASI o le whonga fo o tātou pāti. Ia e toi mamori atu fo i whaftai i lau sunga le o staulanga i lenei vaenga o le fiafi tu sai lo fola. Ia ono le avano tu ina mai e le fionga i le sui Taitai fono. Ia e whape fo i sui Taitai o le tātou ainga. Mori te le atu le whaftai le tātou pō muli lenei. Ia e pei fo i ona tātou moria tārsanga mo le tātou Taitai. Le fionga le pānia whiriwhiria o Samoa. Ia olo o whape nā ona o whaise maro longa le taimi nei. Ia ar tātou por kalame tae au, ia masalo se uma va ato e wha mautu ma tātou por kalame pēr mai are taringa sua nei le fiafi. Ono le fo e mauatu ia olo iaina inisi ainga e wha moe e fotua i mailo nātou wadwailo lo whare tātou ainga nei. Ar tātou por kalame tae au lea e saunoa mai le masalo e tatau no tātou wheiloa i pose meo le wha le fiafi lo whionga sui Taitai fono. I nei o le se vaenga whapena pe a fo i mai le asisinga al kapeneta filifilia. Ia mai official malo tae au e whaafeiloa ia tae au le whainga malo official pe ono tau whaafonga ia le fionga le li panemia. A mai ia ona fo i mai lole i nei ia whaile tātou ava. O le tātou ava lea leo maua le tātou whainga malo ai lafo atu ia utoutu mua mapule ma le mamalu o le tātou matawhale luas furu ma leono. Pe li fala ia autou e wa onisi o le ATUA le poa tae au ma whaasolo atu ai lava. Le alala a ona ua maua le whainga malo tae au le alafo atu ia te utou ia ai maise o le tātou matawhale luas furu ono ma ia tunu o mamau. Ia ona tātou whaanga solo ai lava lea tātou tau mawai le poa tae au ia ma le pōfo ia tae au ia e mai ai le tōnga la wapinga le tātou ainga ia fionga e li whaipule. Lona winga o le poa tae au ia e masalo e whaisi umi o milai titi a e fuala o le tātou au wai whātasi mai nei e se taimi whapena. Ia o se vaenga whatau saune ia mai o le whale le whaile wha moe. Le lei atoa tapenaga mea uma lava sauniuninga le ofisa o leo ia e whapena fo i le sauniuninga le ofisa o le fono au whaitula fono. Le lei mea uma ia e tautuana o tō ia e whaitu siwala aulia. O lo ia le whaitu tō ai tau au ia lo tusi ona whaasino atu le ofisa o le fono. Ia no fuanga e tō te alala ai. A le tō atele o tātou e leini tusi. E ui malai tua le whaite toa masalo o tō le silina le leile viu ai viu mai anga i lalo. Nai lo le vaenga le mau tusi wala ulia. Ia e tau tu whaalo vatu le pai o le fiafi. Ia awala le popole ne i le aiso tusi. Ia ona e whaapele a maa ua nganga vale pe o le ale. Le ai e sili atu le lei o le viu au tō le ilunga mai anga i lalo. Ai whaafsota i pele office o le fono le Clark. Whailau tusi leo umana mātana noa ne i ai. Ma le anganga whaaloalo. O la o atu fōle whaasisilanga le me mawari tau maftanga le lau tele o tātou. E maua umātou tau maftanga. O lo te tele am a whale i e tā pena le leila iai. Ia mo o tō lea na whaitu si wala ulia. Ai mai se ale tele o whawhia ngainga o le tātou o atu nuu. Ia awar papole o le a whaasosoa mai lava e lo ofisa le fono. I le vaenga ni nā.
am salo len sa no le fionga le lipa le mia e te taua ia i tatou nei mo tatou ai ngana afa le valu o tatou o uma pe ATUA i tele o na i tele ia vaenga fo i toi whaton tonu wai le official fono ia e iai uma le official le whamsnonga tasi lea vaenga i le itupu mua le o taro sanga mai e iai uma le official whamsnonga i le aso atai au tu sal whatau to inga o le parliament se funma le valu o le tatou watonu ia ma le anganga whaaloalo ia ale amarita tu tau maftanga ia isi ia ai va po le taimine o le fo mai ia le fa mo le asinga ia se i mai a tatou tau maftanga la ua watu le longo whaatali te isi se i mai a tau maftanga i on tatou walo lea ile ai a mai tatou tau maftanga li tia whamole a o whaatali atu le tatou tau maftanga na o nei whasisilanga lea nei meane e mau mai e whaista tau le alofi tai au e le ai whiololo whai nisi whai mai nau mai lawa fi Faigalotu ia mai le ono le tatou lotu o le lima le tai au whamole ia o tō tele au mai le ono ia whai mai na fia nau mai tatou lotu te lona o lo fo ama si on faltua le ya nga isa o mai fai fe au le taimi o mai lava le i afa le fa ia ma alo to lo tatou whainga lotu o whamole le tatou ainga o le afa le ono le tatou breakfast e matua va ve al taimi ia na to walo lo le tapena lei o to la e ia va ai le suki mu le fai pule la to ia ina ia to e kuata i le valu o fae e tatou pasi tatou watu e lole ta le valu o taun tatou i o i le tono le tatou malai ia ma tatou anga i lole tono pe o le tarsanga na le fionga i le tatou taitai ia tatou te i umai nei tatou te o whaatasi pasi ia fionga pai pule ia lua tatou pasi tatou te o iai ia a o le totele o tatou ainga ia whapea e lata ane ia nga i tonu ai o i le tatou no fuanga le o le multi-purpose gym e te anga ia tua whapea te aluatu le tūlangi le i sae e te aluatu loa e tau atu le manatolu e te le iafil tatou ofisa tau matau o le mga ala mua lava te afe iai e le pasi ia le festa ia ona nga i lole i tonu ia ma nga i atu lole maua le MAOTA ia ma nga i lole ia o le tūlanga lana e tauna tatou vave whamole tai au a whale ono wa whaile tatou breakfast ia so atuaila ia le male whainga o la ei ia o na tatou kuata te ele valu whae o tatou pasi ta le valu o tatou i o tatou anga i atu tonu ia na toi whamanato o tūlava whai ele o maua sau pepa urufale a te pole na ufala i a watu le fionga i whongwhtala i o latou tonu lava i ona le tapenaga lea la e maua leva noe le tau fia o i whaitoa pe ai vave atu alu watu ai a ngai maua leilo no fualelei pu e mai ia wata i umana ia na le mati e maualuga o le mea o le lala mai ai ia mai ata mai ai ia o le tala atu lenā ia o le ua toe longo mai e le tapena le tatou tau mawhaia pe sili lole o mai o tatou asinga fa te aina ia inga na fa mole ia